Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. O admirabile commercium, creator generis humani, animatum corpus sumens, de Virgine nasci dignatus est, et procedens homo sine semine, largitus est nobis suam deitatem. Might take it down a little. Dixit Dominus Domino meo, sede ad dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam virtutis tuae mittit Dominus ex Sion, dominari in medio inimicorum tuorum. Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum. Ex utero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus et non paenitebit eum. Tuus sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Dominus ad dextris tuis confregit in die irae suae reges. Iudicabit et nationibus implebit ruinas. Concussabit capita in terra multorum. Deterrenti inviabibit, propterea exultabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O admirabile commercium, creator generis humani, animatum corpus sumens, de Virgine nasci dignatus est, et procedens homo sine semine, largitus est nobis suam deitatem. Quando natus es ineffabiliter ex Virgine, tunc impletae sunt Scripturae. Sicut pluvia in velis descendisti, ut salvum faceres genus humanum. Te laudamus, Deus noster. Laudate pluri Dominum, laudate nomen Domini. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. A solis hora duosque ad occasum laudabile nomen Domini. Excelsus super omnes gentes Dominus, et super caelos gloria eius. Quis sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat, et humilia respicit in caelo et in terra? Suscitans a terra inopem, et de stercore erigens pauperem, ut colloqueret eum cum principibus, cum principibus populi sui, qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum laetantem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Quando natus es, ineffabili Dex virgine, tunc impletae sunt Scripturae, sicut pluvia an velis descendisti, ut salvum faceres genus humanum. Te laudamus, Deus noster. Rubum quem viderat Moyses in combustum, conservatam agnovimus tuam laudabilem virginitatem. Dei Genitrix, intercede pro nobis. Laetatus hominis quae dicta sunt mihi, in domum Domini ibimus. Stantes erant pedes nostri in atriis tuis, Ierusalem. Ierusalem, quae aedificatur civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illuc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, testimonium Israel et confitendum nomini Domini. Qui illic sederunt sedes in iudicio, sedes super domum David. Rogate quae ad pacem sunt Ierusalem, et abundantia diligentibus te. Fiat pax in virtute tua, et abundantia in turribus tuis. Propter fratres meos et proximos meos loquebar pacem de te. Propter domum Domini Dei nostri, quae sibi bona tibi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Rubum quem viderat Moyses in combustum, conservatam agnovimus tuam laudabilem virginitatem. Dei Genitrix, intercede pro nobis. Germinavit radix Iessei, orta stella ex Iacob, vigor peperit Salvatorem. Te laudamus, Deus noster. Nisi Dominus aedificaverit domum, in vanum laboraverunt qui aedificant eam. Nisi Dominus custodierit civitatem, frustra vigilat qui custodit eam. Vanum est vobis ante lucem surgere. Surgite postquam sederitis, qui manducatis panem doloris. Cum dederit dilectis suis somnum, ecce hereditas Domini, filii merces, fructus ventris. Sicut sagittae in manu potentis, ita filii excussorum. Beatus vir qui implevit desiderium suum ex ipsis. Non confundetur cum loquetur inimicis suis in porta. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Germinavit radix Iessae, orta est stella ex Iacob. Virgo peperit Salvatorem, te laudamus, Deus noster. Ecce Maria genuit nobis Salvatorem, quem Ioannes videns exclamavit dicens: Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Alleluia. Lauda, Ierusalem, Dominum, lauda Deum tuum, Sion. Quoniam confortavit seras portarum tuarum, benedixit filiis tuis in te, qui posuit fines tuos pacem, et adipe frumenti satiat te. Quia mittit eloquium suum terrae, velociter scurrit sermo eius. Qui dat nivem sicut lanam, nebulam sicut cinerem spargit, mittit crystallum suum sicut pucellas, ante faciem frigoris eius qui sustinebit. Emittit verbum suum et liquefaciet ea, flabit spiritus eius et fluent aquae. Quia nuntiat verbum suum Iacob, iustitias et iudicia sua Israel. Non fecit aliter omni nationi, et iudicia sua non manifestavit eis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce Maria genuit nobis Salvatorem, quem Ioannes videns exclamavit dicens: Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Alleluia. Ab initio et ante saecula creata sum, et usque ad futurum saeculum non desinam, et in habitatione sancta coram ipso ministravi. Deo gratias. Ave maris stella, Dei mater alma atque semper Virgo, felix caeli porta, sumens illud Ave Gabrielis ore, funda nos in pace, mutans Hevae nomen. Solve vincula reis, profer lumen caecis, mala nostra pelle bona cuncta posce. Monstra te se matrem sumat per te preces, qui pro nobis natus tulit esse tuus. Virgo singularis inter omnes mitis, nos quoque solus mitis facit castos. Vitam praesta puram ita para tutum, ut videntes Iesum semper colletemur. Sit laus Deo Patri, summo Christo decus, Spiritui Sancto, tribus honor unus. Amen. Okay. Diffusa est gratia in labiis tuis, propterea benedixit te Deus in aeternum. Magnum haereditatis mysterium templum Dei factus est, ut Eros nesciens virum non est pollutus ex ea carnem assumens. Omnes gentes venient dicentes: Gloria tibi, Domine. Magnificat anima mea Dominum, et exultabit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancillae suae, et enim ex hoc beata me dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magnum qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, lusurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Magnum haereditatis mysterium templum Dei factus est, ut Eros nesciens virum non est pollutus ex ea carnem assumens. Omnes gentes venient dicentes: Gloria tibi, Domine. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus, qui salutis aeternae beatae Mariae virginitate fecunda humano genere praemia praestitisti, tribueque eiusmodum et ipsam pro nobis intercedere sentiamus, per quam meruimus auctorem vitae suscipere, Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelem animam per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.